Литературни ГӀалгӀайче дехаш шо, тха хьамсараш, моаршал да шуга массанега. Таханара вай вӀашагӀкхетар гӀалгӀай багахбувцама хетадаь да. Тха хьаьша тохкамча Дидигнаькъан Фариза я. Фариза, марша йоагӀийла. Маршал да шоана. Аз хьалха ма даккхара, багахбувцам, тахан цох лаьца хургда вай къамаьл. Вай массанена хьамсара да аьнна хет сона багахбувцамца дувзаденна дола хӀама. ХӀана аьлча, къаьгга аьлча, гӀалгӀай истори, гӀалгӀай литература, гӀалгӀай деррига вахар цу багахбувцамца лаьттаб. ТӀаккха, эрсаша ма аллара, ший Ӏаьдалах летопись я-кх из къаман. Долче тахан вай дукхагӀча даькъе литература оттар а, цун ларде а, цу багахбувцам. Дукха-дукха моттигаш я вай багахбувцам турпалхой юкъе кхихьа а, цар лелабаь бола никъ белгалбоаккхаш, хоза никъ дӀабихьа а. Фу аргдар Ӏа? ГӀалгӀай багахбувцама Ӏаламате ала кӀоарга ба. ТӀаккха, Лейла, оаш аьлар, из вайна цхьа гарга ба из аьнна. ХӀана бац из вайна гарга? Вай даьша бийца, вай даьшкара вайна из хьакхаьча тӀехьале я аьнна хет сона цунах. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа цу хана йоазонашта хиннад вайна, цу ханашка. Из йоазув ца хилар бахьан долаш шоайна хоза хеташ дола, шоай вахарца хилча бакъахьа мел долаш дола хӀама цу багахбувцама жанра чу чулаьцад цар. ФаьлкӀ из бале, оалам из дале, киц из дале, бийбаш дац из. Сийрда вахарга сатийсад цар. ТӀаккха мишта хьакхелла цар уж? ХӀана оал вай цунах багахбувцам аьнначул тӀехьагӀа, из дас тахан ший дезалга, цу дезало ший дезалга, то есть ноахалга ноахал долаш вай заман чу кхаьчад из. Устное народное творчество. Да, вай заман чу из хьакхачалехь дукха хувцамаш хиннад цунах. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа тахан аз сай дезалга дӀадийцаш дола хӀама, фаьлкӀ из бале, кхыдола багахбувцама жанр из дале, цар аз дийцача тайпаша дӀахо шоай дезалга дувцаргдац цхьацца хувцамаш юкъе хьо ба цар. Сакийна лакхе сигале мара яц оалача къамах да вай. Деций? Эздий къам да. Иштта меттахь дош оалаш хетаргахь дукха нах ба аьнна моттад сона, Гётес тӀехьа белгалдаьккха хӀама да из. ТӀаккха цул совнагӀа е вай багахбувцам юххьанца Лермонтовс, Пушкинс, Толстойс белгалбоахаш, гулбеш, иштта хьамсара хеташ, кхыметтел ше укхаза Кавказе волаш, ший новкъосташка иштта да укхазара гӀулакх, Ӏаламате ала мах баь варгвоацаш, селлара хоза жовхьараш да вайнаьха багахбувцам яхаш, иштта белгалдаьхад цо. ТӀаккха уж масалаш долаш да, цу гӀулакхаца дувзаденна дукха хӀамаш да. Со фу ала йоал? Хьажал, цхьа моллагӀа йоазонхой уж хинна баларе, цхьа моллагӀа. Эггара хьалха багахбувцам тахка-тахка, тӀаккха мара оттадацар цар йоазув. Сен духьа йоах аз, багахбувцам тхьовра дӀабихьа никъ ба. Из никъ хаьда бац. Цунах хотташ дӀахо дода къам. Додаций? Дер дода. Цун оамал, цун хозал, цун дикал, цун майрал. ТӀаккха уж куцаш вӀашка оттаде дезий цар? Дер деза. Тхьоврача багахбувцамца е тахан леладеш дола хӀама е, хьалха хиннарий. Уж моттигаш цар вӀашка оттаяь, сурт хьабелгалдаьккхачул тӀехьагӀа мара, Ӏалелай ала йоазув хилац цох тӀаккха мара. ХӀана? Цу юкъера хаьда доацаш, вӀашка тийга доацаш, мичча-мичча беса бӀаьха Ӏободаш цхьа никъ хьахул цох. ТӀаккха исбахьален басараш а, чулоацам а, цун архитектоника а, дукха-дукха хӀама дийца юкъе. Ше мел долаш дола хӀамаш Толстойс иззал белгалдоахаш хинна хилча, доккха Ӏаламат да, тамашийна тамаш ала вай йиш йолаш. ТӀаккха эггара хьалха юххьанца уж «Мифы и предания народов мира» яхаш, 70-гӀча шерашка арадаьнна хиннача СССР-е антологен уж вай багахбувцамах дола хӀамаш юкъе дихьад из Малсанаькъан Абос кулгалдеш дӀаяхьа моттиг я. Из Ӏаламате ала лоархӀаме хӀама хет сона. Фариза, Аьлан тепсаркъе, жирнаьна жоасаркъе яхаш ба ер фаьлг. Укхо йоах: «МоцагӀа, моцагӀа, Шо дикаца шортта дахарга, аьлан бер агар ма даларга, берза кӀаза Ӏуйргара ма яларга, аьлан тепсаркъе, жирнен жоасаркъе яхаш, ши зӀамига саг хиннав цхьан йоӀага дог доахаш. Гой хьона, мел дозал долаш, мел топ санна меттахь кхеташ, хӀара дош долаш, гӀалгӀай фаьлгара болга белгало йолаш, кхыметтел юхь кӀон йолаш. Жирнен жоасаркъ вехка-вехка, гиздаьре коч хачий Ӏа сона дахье, хьога йоагӀаргья со, аьннад шинне дог доахаш хиннача йоӀо аьлан тепсаркъега. ЙоӀа хьалхашка доаккхалаш дийца, жирнен жоасаркъий наӀарга венав аьлан тепсаркъ. Вала, жирнен жоасаркъ, феса дахе фос йоалае вай, аьннад цо. Со-м вагӀац, аьлан тепсаркъ, аьннад жирнен жоасаркъас. ТӀадувха барзкъа дац, тӀаха говр яц, оал герз дац. ТӀаха говр, дувха барзкъа, оал герз аз лургда хьона, аьнна, тӀагӀертав аьлан тепсаркъ. Вала, гӀо вай, аьннад цо тӀаккха. ТӀаха говр, дувха барзкъа, оал герз денна, жирнен жоасаркъ шийна уллув ваьккха, волавеннав аьлан тепсаркъ. Юртах бовлалехь, жирнен жоасаркъа тӀавагӀаш йола говр букъ кхаьда Ӏоежа еннай. ХӀа-хӀа, аьннад жирнен жоасаркъас, вай даханза ца Ӏай, сайна мел эш хӀама айса кийчдергда аз. Цул тӀехьагӀа юха чубахаб уж. Хьалха ший дас дувхадеш хинна барзкъа дийха, цун хинна герзаш эхка, дӀаоттабаь лаьттача ший даь хиннача гила нувр тилла, гил из цӀенача цӀегӀа йола говр я гӀалгӀай меттала. Кийчвеннав жирнен жоасаркъ. Болхаш, ухаш, ераш цхьан дунен тӀа баьлча, форда йисте кхаьчаб уж. Аьлан тепсаркъ: «Форда чу гӀоргва хьо, е форда тӀехьа эггава хьо?» — аьнна хаьттад жирнен жоасаркъас новкъостага. «Со форда тӀехьа эггава, ӀочугӀоргвац со», — аьнна жоп деннад аьлан тепсаркъас. Укхаза гучайоал хьона юхь геттара чӀоагӀа ялаций? Тхьовра тийшача балха тӀехьаваьнна дӀаводаш хилча а, эргдаргдарий хьогӀ аьнна нигат хет, из нигат хьона эргдаргдацалга белгало яр. «Со форда тӀехьа эггава, ӀочугӀоргвац со», — аьнна, жоп деннад аьлан тепсаркъас. «Со юха хьатӀаваллалца укх форда йисте хилалахь, аьлан тепсаркъ. Со лерг хуле, цӀаста санна цӀе чупаш тӀабоагӀаргба хьона. ТӀаккха хье ма кхоаву вадалахь. Нагахь мо со ца лежавосе, лоа санна кӀай чупаш тӀабоагӀаргба хьона. ТӀаккха со юха хьалтӀаваргва. Хьежалахь». Из къамаьл даь, фордал чувахав жирнен жоасаркъ. Жирнен жоасаркъ фордал ваха шоллагӀа кӀира дузача хана, цӀаста санна цӀе чупаш тӀабаьхкаб форда. Сов чӀоагӀа кхераваларах, ше фу дергда ца ховш, вада ца могаш, вагӀийсав аьлан тепсаркъ. Иштта къонах хиннав ер. ТӀаккха кхы кхо ди даьлча, лоа санна кӀай чупаш юха тӀабаьхкаб форда тӀа. Уж кӀай чупаш бӀаргабайча, дилла мотт йоацаш, чӀоагӀа гӀадвахав аьлан тепсаркъ. Цхьа ха яьнначул тӀехьагӀа, бӀаргаш чу ма латта дукха фос йоалаеш, жирнен жоасаркъ тӀа а вена, фос говраш хьалха лаьхка, цӀенгахьа бийрзаб уж. Цар феса доаладеча говрий Ӏуллашка кхо цӀокъ цӀе ӀайгӀара хиннай. ЦӀаста мо цӀе я, кӀора мо Ӏаьржа я, лоа мо кӀай я. Ухаш тоъал ераш гаьнабаьлча, жирнен жоасаркъ волча оагӀорахьа тӀахьиддий цӀаста мо цӀе цӀокъ ӀайгӀара. Хьажа юкъе шоткъач теха жирнен жоасаркъас юха човха езачехь, аьлан тепсаркъенна тӀа а хьидда, цунна тӀагӀолла тӀехтоссаенна фордал яхай из ӀайгӀара. Шоткъач — кнут. Даже кнутовище такое огромное. Кхераш, каст-каста тӀехьашкахьа юха хьежаш хиннача аьлан тепсаркъас цхьа юкъ яьннача гӀолла аьннад жирнен жоасаркъага: «ДӀа вайна тӀехьа йоагӀа боад фу боад йолтеш, ма чӀоагӀа тхийна йоагӀа из». «Из-м вайна тӀехьа воагӀа говрий да ва. Да, къаьстта яхача ӀайгӀаро хоам баьб цунга. Хьалхара фос лоалларгья Ӏа, тӀехьара орц юхатохаргда Ӏа», — оалаш йистхиннав жирнен жоасаркъ аьлан Кепсаргик. Аз хьалхара фос лоалларгья. Тамашийна хӀама дац, укхаза ала. Аьнна, ремаш лехка, дӀаволавеннав Ӏаьлан Тепсаркъа. ХӀаьта жирнаьна жоасаркъа тӀема кийча венна, юха сацав. Гаргара тав говрий да, Ӏаьржа наькъе. АхӀа, жирнаьна жоасаркъа, аьннад цо, хӀанзалца хьа дас дитацар тхо, хӀанз Ӏа а дитац тхо, тӀом болабе Ӏа. Ва Ӏаьржа наькъе. ДегагӀа даьри хьо ва, сиха сагота хьо ва, юга фос хьае, болабе Ӏа тӀом, Ӏаьржа наькъе, оалаш жоп деннад жирнаьна жоасаркъас. Ӏадсаькх техад Ӏаьржача наькъечо жирнаьна жоасаркъийна. Наькъечо Ӏадсаькх тоххашехь, нувра фуъчара хьалкхоссавенна 33 дола урагӀвахав жирнаьна жоасаркъа. ХӀаьта юха чувоагӀашехь, наькъечун Ӏадсаькх кӀалгӀолла тӀехдалийта, нувра фуъча ший нийсвенна техад Ӏадсаькх Ӏаьржача наькъечоа, меттахьа теха, хьувза ваь говра тӀера чувахийтав. Из тӀавагӀа говр шоай феса юкъе хьалаьлла, тӀера Ӏаваьнна наькъечун корта хьабаьккха, цун тӀера гиздаьре коча хачи хьадаьккха, из ший талсашка дехка, Ӏаьлан Тепсаркъийна тӀехкхийна фер. Ухаш кхы а ераш гаьна болча хана, жирнаьна жоасаркъа волча оагӀорахьа тӀахьиддий кӀур мо Ӏаьржа цӀукъ Ӏайгӏар. Хьажа юкъе шоткъача теха, жирнаьна жоасаркъас юха човха ежехь, Ӏаьлан Тепсаркъийна тӀахьидда, цун тӀагӀолла тӀехтоссенна форда лехай из цӀукъ Ӏаьржа Ӏайгӏар. Цхьа юкъ яьннача гӀолла тӀехьаваьннав Ӏаьлан Тепсаркъийни жирнаьна жоасаркъийни наькъе шоллагӀа вола воша. ХӀа-хӀа, жирнаьна жоасаркъа, хаьттад Ӏаьлан Тепсаркъас. Из дӀа вайна тӀехьа йоагӀа севий кӀеч фу кӀеч йолга теша, ма доккха хӀама да из. Из-м хӀама дац, говрий да ва из-м вайна тӀехьа воагӀа, Ӏаьлан Тепсаркъа. Хьалхара фос лоалларгья Ӏа, тӀехьара орц юхатохаргда Ӏа, оалаш йистхиннав жирнаьна жоасаркъа новкъостага. Аз хьалхара фос лоалларгья аьнна, ремаш лехка дӀаволавеннав Ӏаьлан Тепсаркъа. ХӀаьта жирнаьна жоасаркъа тӀема кийча венна юхе сацав. Гаргара тав говрий да, Ӏаьржача наькъе шоллагӀа вола воша. ХӀа-хӀа, жирнаьна жоасаркъа, аьннад цо. ХӀанзалца хьа дас дита дацар тхо, хӀанз Ӏа а дитац тхо, тӀом болабе Ӏа. Ва Ӏаьржа наькъе, дегагӀа даьри хьо ва, сиха сагота хьо ва, юга фос хьае, вийна улла воша хьо ва, тӀом болабе Ӏа, Ӏаьржа наькъе, оалаш жоп деннад жирнаьна жоасаркъас. Техад Ӏадсаькх жирнаьна жоасаркъийна Ӏаьржача наькъечо. Наькъечо Ӏадсаькх тоххашехь, нувра фуъчара хьалкхоссавенна 33 дола урагӀвахав жирнаьна жоасаркъа. ХӀаьта ше юха чувоагӀашехь, наькъечун Ӏадсаькх кӀалгӀолла тӀехдалийта, нувра фуъча нийсвенна техад укхо Ӏадсаькх наькъечоа, меттахьа теха, хьувза ваь говра тӀера чувахийтав. Из тӀавагӀа говр фесаца дӀалелла, наькъечун корте, цун тӀера гиздаьре кочи хьадаьккха, талсашка дехка, Ӏаьлан Тепсаркъийна тӀехкхийнав жирнаьна жоасаркъа. ТӀаккха шоай фос лаьлла ераш дӀаболхаш, юха жирнаьна жоасаркъа волча оагӀорахьа тӀахьиддий лоамо кӀай цӀокъ Ӏайгӏар. Жирнаьна жоасаркъас хьажа юкъе шоткъача теха, юха эккхачул тӀехьагӀа Ӏаьлан Тепсаркъа волча хьидда, цунна тӀехьа иккха, фордал яхай лоамо кӀай цӀокъ Ӏайгӏар. Цу кӀайча Ӏайгӏарца орцагӀа тӀехьаваьннав акхарна наькъе эггара воккхагӀа вола воша. АргӀанцара оагараш мерцаш, лоамий зогӀалаш мерцаш, селла бирса тӀехьаваьннав из воккхагӀа вола воша жирнаьна жоасаркъийни Ӏаьлан Тепсаркъийни. Юха хьажа, тӀагӀерта из дуӀа бӀаргадайна, аьннад Ӏаьлан Тепсаркъас: «Жирнаьна жоасаркъа, фуд хьогӀ из вайна тӀехьа доагӀар? Ма бирса лир тӀехьа доагӀа из вайна». «Из-м хӀама дац, — оалаш жоп деннад жирнаьна жоасаркъас. — Вайна тӀехьа воагӀа говрий да ва из». «Ӏаьлан Тепсаркъа, хьалхара фос лоалларгья Ӏа, е тӀехьара тӀом юхатохаргба Ӏа?» «Аз хьалхара фос лоалларгья», — аьнна, говраш лаьхка, дӀавахав Ӏаьлан Тепсаркъа. Юха саца латтача жирнаьна жоасаркъийна гарга гӀаттав Ӏаьржача наькъе воккхагӀа вола воша. «АхӀа, жирнаьна бӀича, — оалаш йистхиннав из, — хӀанзалца хьа дас дитацар тхо, хӀанз Ӏа а дитац тхо, тӀом болабе, жирнаьна бӀича». «ДегагӀа даьри хьо ва, сиха сагота хьо ва, оаха юга фос хьае, вийна уллаш воша хьо ва, тӀом болабе Ӏа, Ӏаьржа наькъе», — оалаш жоп деннад цунна жирнаьна жоасаркъас. Техад Ӏадсаькх наькъечо. Нур фу чура хьалкхоссавенна, 35 дола урагӀа вахав Жирнаьна ЖоасалгӀа. Юха чувоагӀашехь Нур фу чу хайнав из. Цу хана Ӏаьржача наькъа чу теха Ӏаццакх, наькъа юкъе гӀолла чакхдаьннад Жирнаьна ЖоасалгӀа. Техад Ӏаццакх Жирнаьна ЖоасалгӀас. Меттахь теха, хьалзаваь чувахийтав говра тӀера Ӏаьржа наькъа. ХӀанз цига шо кхаьчача, Фариза, фу хаттараш дергдар аьнна хет хьона бераша? Хьанна ба уж селкъа из аьнна. Из дӀадийша мишта дийшад, цар хӀамаш хов царна цига дӀахо фу да, мала да, фу хул, мала хул. Из да аьнна хет сона цо эггара хьалха цу бераша хоаттадола хаттар. А малагӀа хаттараш оттадергдар царна? Аз хӀанз, масала, дешархошка а да, шоана везавеннаш вола турпалхо малагӀа вар укх юкъе? Ну, из хаттар айса дӀалуш хов сона цар малагӀа жоп лургдар. Майра вар. Денал долаш вар. А дар цар. Цу хаттара жоп иштта лургдар цар. Сона кхы хаттар далча бакъахьа хетар цу берашта, хӀанз аз айса лургдола хаттар, хьалха ваьнна из рягӀа ийца дӀа хьан вода из, цунца юха хьан сацац из, цун новкъостал де. Укхаза хьожаргьяр со цу бераша, мишта уйла ю цар, дӀахо мишта кхетабе ба из фаьл. Из хӀама дӀа-хьа дийкъа ма дийкъадий цар? ЦаӀ цигахь дӀахо гуш. ХӀаьта новкъостал де йиш йолаш ма варий из цун. Нагахь санна ше цхьан арабаьнна уж хинначул тӀехьагӀа, цхьан наькъа арабаьнна ма бий уж. ТӀаккха укхун новкъостал де юха саца йиш йолаш ма варий из. Сона хетаргья, говра ремаш дай дӀагӀоргдеций тӀаккха? Ну, уж цхьаннахьа царех цаӀ хӀама де мег ма дарий цар, е цхьаннахьа карт дукхагӀча даькъе из фос ма йий цар. Дукха из де фос я. Дукха из арабаьннар, уж фос бахьан долаш ара ма баьнна бий уж. Но хӀаьта хӀанз аз царга лургдола хаттар из дар. ТӀаккха ший новкъостага кхайкав Жирнаьна ЖоасалгӀа. Ӏаьлан тепсаркъа. Корта тӀера коч хачий, хьадаккха укх венна уллача наькъа чу, аьннад цо. Со вухьаргвац. Аз боаккхаргбац цун корта, е цун тӀера коч хачий даккха вухьаргвац со, яхаш, зовзаваьнна хьийзав Ӏаьлан тепсаркъа. Цо хьалхе хьахьекхай. Хьабаккха из корта, хӀама дергдац хьона. Венна улл из. Хьабаккханза баб болаш бац хьона из корта. ХӀаьта нагахь со мо говра тӀера Ӏовоале, со юха тӀахоаларгвац цунна. Меттахь кхийттад сона Ӏаццакх, аьннад Жирнаьна ЖоасалгӀас. Ӏаьлан тепсаркъас тига дац венна уллача наькъа чу тӀера корта а, гиздаьре коч хачий а хьадаккха. Говра тӀера Ӏоваьнна, хьувзабаь корта а, гиздаьре коч хачий а наькъа чу тӀера хьадаьккхад Жирнаьна ЖоасалгӀас. Уж ший талсашка дехка ваьлча, говра юха тӀаха веннав из, мегадац. «ХӀм-хӀм, Ӏаьлан тепсаркъа, — аьннад цо тӀаккха ший тийша болх дагабоалаш хиннача зовзача новкъостага. — Жирнаьна ЖоасалгӀа вехка-вехка дӀа аз, — аьле, — е гиздаьре кочамаши, хачаши, говре ремаши вай шинне дог даьхача йоӀага дӀалелахь, е кхо корта са наьнага лелахь, со цӀавоагӀаргвоацилга дӀахайталахь цунга». Циггара Жирнаьна ЖоасалгӀа вита-вита цӀавахав Ӏаьлан тепсаркъа. Жирнаьна ЖоасалгӀа вехка воах ше аьнна, гиздаьре барзкъаши, говре ремаши йиӀий коа денад цо. ХӀаьта кхаьннегӀечун корто Жирнаьна ЖоасалгӀа наьнага деннад. Ловча гӀолла из. Ший даьи шийи пхьа ма лийхабий цо яхаш, кортош Ӏохехкаш, царца сакъердаш ягӀаш хиннай ЖоасалгӀа ваь нана. Акхар дог доахаш хиннача Ӏаьлан йиӀий сакхийнад, Ӏаьлан тепсаркъас Жирнаьна ЖоасалгӀа вехка ца хиларах. Шийна говра ворда дежа, араяьнна цхьан дунен тӀа гӀолла дӀайодаш тӀакхаьчай из венна уллача Жирнаьна ЖоасалгӀа. ХӀаьта сов дукха цунах йилха бӀаргаш кхаьлла, уж дайна латташ хиннай цун говр. Жирнаьна ЖоасалгӀа юххе Ӏохайна, сов дукха елхарах шаккхе бӀарг байна, йисай из йоӀ цун балийна сов дукха елхарах йиӀий говр. Цу хана мичара дера ца ховш, йиӀий кочкара заррх аьнна чудежад цхьа кӀай шишай. Из ший качара Ӏолегадаьнна ахча да мотташ, дӀа ма хьакхахьа, качара ахча Ӏолегадаьннад цун аьнна, кулг хьакха, из хьалъяха, из беделла Ӏохайнай йоӀ. Цхьа ха яьнначул тӀехьагӀа ший лешача бӀаргех хьалхьакхад цо кулгаш. Из шишай бе доаллашехь, тӀаккха бӀаргаш шоаш ма дарраш хьахиннад. ГӀатта дӀатӀаяха, Жарнаьна Жоасаркъийна хьакхац цо уж кӀай шишай. Эшшехь, ма дукха вижа Илав сой, аьнна, ура ийккхав Жарнаьна Жоасаркъ. ТӀаккха шинна говра бӀаргех хьакхац цар уж кӀай шишай. Уж бӀаргаш мукъа даьнна доаеннай. Из йоӀ ийца цӀа а ваха, цох шийна сесаг яь, ваха тӀекъа хайнав Жарнаьна Жоасаркъ. Вайна фу хьехам беш да дукхагӀча даькъе ер хӀама? Из кхеваьча нанас денал долаш воӀ кхеваьв. Из фаьлг дӀаболабенна, из фаьлг чакхбаллалца цун денал вайна хьагучадоал. ТӀаккха тамашийна хӀамаш ма дий укх чу, укх фаьлга тӀа. Ну, тамашийна хӀама доацаш хила йиш мишта, фаьлг ма бий ер. Шишай цун корадара а, из цо шишай ший Из кора мишта яц цун? Ну, Ӏа ма дезарий из. Кулг денц. Из цо бӀаргех хьакхар а, тӀаккха воша хьадийнавалар а, говра бӀаргех цар из хьакхар а, из тамашийна хӀама да. Иззал дукха йийлхача йоӀа хулаш болаш бола къахетам ба аьнна хет сона из. Нах иштта вӀашагӀделлад из. Мишта дар хой хьона из, Лейла? Тийшамаш тийшар из. Из вехка-вехка, из мел йола рагӀа яхьаш, цӀавенав аьлча, тешанзар из. Теша-теша Ӏоха йиш йолаш ма ярий из, теша ца тешаш, арме яларе из наькъа из лаха аьнна. Из а хет сона. Цун иштта цо сов саготдар бахьан долаш. Иззал цунца ший тешам бале, иззал цунца ший безам бале, цу шоллагӀчунга хӀана оал цо, из вехка-вехке, цун гиздаьрий коч яхьаш цӀавола аьнна. Сенна кхача гӀерт из йоӀ? Цу шиннех дикагӀа вар. МалагӀа вар? ТешамегӀа вар. МӀайрагӀа вар. МалагӀа? Шийца тугвар. Белгалваккха гӀертай из. Тхьоврача замангахь вай хьажача, гӀалгӀашта юкъе цу тайпара хӀамаш лийннад. Хьажал, хьо иштта ваха воагӀе, Ӏа ер хӀама дой. Бегашта оалаш санна, гӀалгӀай мехкараша цу тайпара хӀамаш леладаьлга цӀена бакъдолаш да. ТӀаккха нийсса шоашка дӀаоалаш цар из хиннад, е саг юкъе оттаваь оалаш хиннад, цох бакъдар оаларгдац. Цхьабакъда, уж говзалаш юкъе яьхкай цу мо болча мехкарашта. Цо хов вайна, вайх тхона тара деш язбаьб оахаш, е багах бувцам цхьацца болча наха вайх яхе а, ший бокъонца гӀалгӀай оамал йолаш, гӀалгӀай никъ болаш, гӀалгӀай хьисап долаш, гӀалгӀай чура са долаш оттаяь хӀамаш я ераш. ТӀаккха мичча-миччахьара жена йоацилга а, цар шоай белгга гӀалгӀай хьисапе бола никъ болга а, кхыметтел из фаьлг дӀабувцара хьисап а, цу юкъе доаккхаш дола са а аргдар аз, из Ӏобешача хана. Боккъал бакъ гӀалгӀай хьисап да цун. ТӀаккха цул совнагӀа ер тайпара, сона хеташ, хоза билла фаьлг, нийса билла фаьлг, гӀалгӀай оамалца билла фаьлг. ТӀаккха тхьоврача эрсаша ма яхадий, эрий нах ба уж, оамалца боацаш нах ба уж, акха нах ба уж. ТӀаккха хьал-хьал мел венар кхераш хиннав, цар леладечох иштта вешта. Цхьабакъда, цу хӀаманца цар дувцаш дола хӀама дий, цар акха нах ба яхаш дола. Вай гӀалгӀаша белгга шийца цхьа кӀийле йолаш мара хӀама деш хиннадац. Бустам болаш, хьехам болаш, тӀехьа тӀайоагӀача хана цунах дов шов хургдоацаш, наьха оамале, къаман хьисапе дужаш уж хӀамаш леладаьд цар. ТӀаккха хӀанз дукхагӀча даькъе, сона хеташ, вай багах бувцам боагӀача тайпара тахка бац. Дукха хӀама да укх юкъе диса. Хоттамаш а, лерхӀамаш а. ТӀаккха тхьоврача хана лелабаь бола тӀера гӀирс а, цар дӀай-хьай дийца дола къамаьл а, цар лелаяь йолаш йола пхьегӀа а, цар оттаеш хинна дола шу а, цар лоалахошца хинна бола бувзам, къаьстта малагӀча нахаца хиннаб из бувзам. Мичахьара денад из, из я, Из никъ шаьрбаь, бокъонца цунна лоабаьккха, из хӀама тохкаш хилча, тӀаккха цхьаккха хаттар хургдацар цу юкъе. Цхьабакъда укх фаьлга юкъе сона чаккхе йоацаш фу хет. ДукхагӀча даькъе цу Ӏаьлан воӀа бекхам хинна хиннабац. Ераш цӀакхаьчача, цу юрта бахача наха мишта ийцаб уж? Из нана гӀад мишта яхай? Мишта баха Ӏохайшаб уж? Мишта дӀадихьад цар из хьоалчагӀ? Ӏалелай алал ховш чаккхе хила йиш йолаш фаьлг ба ер, беций? Дер ба, къаьстта из хӀанз оаш аьннар дарий, нанас мишта ийцад из? ХӀаа. ГӀад яха мишта яхар из? Вот укхаза со цецъялар. Укхаза чаккхе е езаш яр цар. Яздаь хила дезаш дар. Вайна укхун чаккхе е еза. Вайна цу воча сага бекхам беза. Наьна дог дашар деза, из гӀаддахар деза. Цул совнагӀа цар моттиг хоза оттар, уж беркате бахар, цар дезал оттар. Эрсий фаьлгаш фу йоах? Иззал дукха дезал хилар цар. Ӏаламате баха хешар уж, аьле, хоза чаккхе хул цар, хилац? Хоза чаккхе хул цар. ТӀаккха эрсий дукхагӀча даькъе былинаш ма йий уж. ТӀаккха цу былинех дукхагӀча даькъе хӀанз иштта хоза из моттиг отташ хилча, теш хьо. Тешаций? Теш. ТӀаккха из тешам чубоагӀаргболаш, из чаккхе нагахьа санна цар иштта йоаржаяь, язъяь яларе, вайна цох дукхагӀа лоӀам хургбар аьнна хет сона. Нагахьа санна вайга из иштта хьакхаьча бале а, из фаьлг цу тайпара чаккхе йолаш. Аз-м аргдар, цхьа эза чаккхе йолаш. Из фаьлг хьашербе йиш йолаш бар из. Цунах дикадар мара хургдацар аьнна хет сона. Кхы цу фаьлга тӀа хӀанз вай из Ӏобийшача вайна гучадоал, хӀанз вай аьннача тайпара чаккхе йоацаш ма дий из, ма бий из фаьлг. Чаккхе йоацаш-м бац из. Но вайна хет из хӀанз вай вайна хеттача тайпара чаккхе яц. Децар вай из, тӀаккха дукха хӀама яздаьдар вай хӀанз. Аьннача тайпара, Лейла. ХӀаьта вай къам къахетаме хилар хьагойташ санна хет сона из. ХӀанз цо из юха ваха-ваха, цун бекхам ца бара, цун из юха декъа ца оттара, из мишта хьокх вай укхаза хьа, укхаза хьа мишта аьннад цо из. Цу фаьлг яздаьчо укхаза хьахойтац. Цун бекхам ца бар, къахетаме хилар, из нийса хет хьона, хетий? Из хьокх гӀерт вай наьха из. Укх фаьлга тӀа вайна хьахьокх гӀертар из хет сона. Вай къам, вай къахетам хилар, къахетаме хилар. Массадола фаьлгашта-м да из. Къаьстта вай фаьлгаш дий, Лейла, вай хьаийцачул тӀехьагӀа. Фаьлгаш, легендаш вай хьаийцачул тӀехьагӀа кхыдола къамашца юкъе ду, къаман нахаца юкъе бувцаш хилча, вай бараш цхьа белгал ба цу юкъе. Вехка-вехка из. Къахетаме хилара. Веха-веха из. Ер цӀава йиш йолаш ва, укхун къахетам болаш бац. Укхо ер ше ма варра дӀа а вийца, цо из тайпара хӀама кхыдергдоацаш, ер кӀалвита везаш ва, веций? ТӀаккха из нийса хет хьона? Нийса хетац. Сона, бакъдар аьлча, из цу тайпара чаккхе хилча бакъахьа хетар. ТӀаккха шуга, шун дешархоша, уж хаттараш оттача нийса хетар сона. Иштта мара тоамача лу литература. Иштта мара къовсам, къовсам боацаш йола моттиг, нийса яр, нагахьа санна товш яр, из иштта мара белгал мича йоал, йоалий? Йоалац. ТӀаккха сона укх юкъе хоза хетар фуд, бизза хоза гӀалгӀай мотт ба ер. ХӀара дош-м да. ХӀара дош. ХӀара дош дӀа мел яздаь. Хоза маӀан чулоацам хоза долаш я хӀара дош. Хоза дешаш, къаьнара дешаш да цу тӀа чӀоагӀа. ХӀанз оаш дукхагӀа дийша фаьлгаш дешархошта малагӀаш да? Оаха тха ишколе, тха школьни программа юкъе иштта доккхий фаьлгаш долхац. Лоаца фаьлгаш. Дукха да тха уж, «Борзи бӀиги», кхы малагӀа дар тха из, «Даь сесаги маьр воӀи», «Маьр йоӀи», «Даь сесаги маьр йоӀи». Вот уж мо, уж доккхий хилац тха, Лейла, иштта фаьлгаш, лоаца фаьлгаш да тха. Ер Малсанаькъан Абос дӀаязъяь фаьлг ба, «Оалхазаре паччахь хила гӀерта бов» яхаш. Дукха зама дӀаяхай цу хана денз хьа. Оакхарой а, дунен дерригача са доаллача хӀамай ма вий ший-ший паччахь, Вай мегаргдац из воацаш аьнна, лаьрхӀа хиннад цхьан дийнахьа вӀашагӀкхийттача дерригача дунен тӀарча зӀамигача, доккхийча оалхазараш. Ма хоза моттиг хинна хургья из, хургьяц? Аз ма аргда, массарел хозагӀа оаз йолаш, дикагӀа илли оалаш вар харжа веза вай паччахьал. ХӀана аьлча, массанена ховш ма дий, цу даькъе соцаяхьа лаца йиш йолаш вайна юкъе кхы цхьаккха оалхазар доацилга, аьннад геттара хоза оаз йолча Новцалга. Шоана цох фу хетаргда-м хац сона, цхьабакъда паччахь-м паччахь хила веза, из бахьан долаш сона хетарахь, вай паччахьал харжа веза вайх эггара дукхагӀа хьаькъал долаш вар. ХӀаьта цхьанне шеко е езаш хӀама мичад? Эггара дукхагӀа хьаькъал долаш, массарел дукхагӀа ваьхар ма хулий, аьннад дукха ха яхача, дукха хӀамаш дайнача Ӏаьржача ХьаргӀо. Сога хаьттача-м, вайх эггара хозагӀа кадайх вар харжача бакъахьа вар вай паччахьал, аьннад геттара хоза кадай долча Готта Хьазилго. Сона хетар шоана довзалой, паччахь харжаш санна долча геттара лоархӀамеча гӀулакха вай гӀалат ца далийтара чӀоагӀа бакъахьа хургдар, вай дерригача оахарой паччахь долча ломаца дагадаьлча, цо фу оал хьажача, аьннад ший доккха низ бола ткъамаш лостадаь бирсача Лаьчас. Вай оалхазараш сенна дагадовл оахарой тхьамада долча ломаца? Вайх оалхазарех хӀана хац, шийца вай дагадала эттача, оахарой тхьамада долча ломо оза безамаш дергдолга? Цо-м ше санна геттара боккха низ бар мара, мича могавергва паччахьал харжа, аьнна, къамаьла юкъе иккхад зӀамига Хьазилг. Оаш сона дош лорае са а дар ала хӀама. Массадола зӀамига доккха оалхазара ткъамаш долаш да. Из бахьан долаш вай къовса дезар духьал цаӀ мара дац. Эггара лакхагӀа, сигала хьалъайденна, эггара гаьнагӀа дӀадаха йиш йола оалхазар харжа деза вай паччахьал, аьнна, къамаьла юкъе енай йоккха ГӀаргӀур. Нийса йоах ГӀаргӀуро, чӀоагӀа нийса йоах, аьнна, ГӀаргӀура къамаьл хьаллаьцад доккхий бӀаргаш долча Ӏовдалча Бовно. Лоацца аьлча, дуккхача зӀамигача, доккхийча оалхазарашта шийна хӀаране хетар ловр дийца дале а, оалхазарий вӀалла а цхьа барт хулаш хиннабац. ХӀана аьлча, царех хӀарадар духхьал ше яхачун тӀара дала тугаш хиннадац. «А, Аьрзи, Ӏа-м ер санна йолча моттиге вӀалла дош мича оал?» — аьннад геттара доккхача сабарца цар леладер зувш юстара ягӀаш йола Аьрзи зийнача Керо. Со-м раьза йолаш я, АгӀар мича тайпара цхьа яхь дӀахьой, аьннад цо. ТӀаккха фу дувцаргда аз, аьннад лоацца Аьрзи. Йиххера малагӀа оалхазар эггара лакхагӀа хьалъайлу хьажа цар соцам баьчул тӀехьагӀа, царна гучадаьннад массарел лакхагӀа, сихагӀа Аьрзи айденналга. ХӀаьта цох чӀоагӀа дог даьтта хьийзай, иштта лакха сигала айяла ца могаш се йиса яле а, кхычунна иштта атта хьалхале дӀахеца безам боацаш йола геттара чӀоагӀа дегал йола Бов. Вай бокъонца тахка деза хӀара оалхазар хьинар, денал, бӀаргий сердал, масала, эггара лакхагӀа сигала хьалъайдаларал совгӀа малагӀа оалхазар да вайх, кхера санна сиха лаьтта Ӏодожа могаргдар. Из хила деза вай паччахь, аьннад Бовно. Шийна дагабехача тийшача балхах сигалара кхера санна Ӏодежа Аьрзи денна дӀадаларга дог доахалга йолаш. Цу гӀулакха раьза хиннад Аьрзи. Лакха сигала хьалъайденна, сиха ший Аьрзи сийрда доагача бӀаргашца аргӀе йоаллаш йола цогал кӀорга зийна, ший доккха ткъамаш вӀашкадехка, кхера санна цу кӀорга бухье шийна вӀалла сакхат ца деш, Ӏочуежай из. ХӀаьта ший хьинар денал цу довзарах доккха бӀаргаш дола Бов-м юрта гамаш ядача бехача хоттал е хаччара хьалъайяла ца могаш йисай. Из бахьан долаш цу хана денз дерригача доккхийча, зӀамигача оалхазарашта геттара гоама я, доккхача дагара йола, тийшача балхаца оалхазарий паччахь хила гӀерта доккхий бӀаргаш дола Ӏовдал Бов. Нагахьа санна из бакъдолга деце, хӀанз тӀехьа сийрда йолча хана царех массанех къахкаш, дӀалечкъаш хӀана я из? Цхьаннена а бийсан мара хӀана гац из? Мишта хийтар хьона ер фаьлг? Массанахьа а. Хьаькъал, хьаькъал, сабар. Сабар, сабарга хӀама кхоачаргдац, бакъдар аьлча. Сабарга хьинар, хӀама кхоачаргдац. Говзал, да, майрал. Ше мел дола хӀама хила деза. Но сона сакъердаме хийттаяр из бов. Хьинар доацаш ше яле а, паччахь хила-м гӀертай? ГӀертай, ну, хӀанз кхы а мишта йоах цига, вай хатта деза йоах, дукха ха яьча са, дукха ха яьчунга хатта деза вай йоах, цар оал хазар. Цо йоах-кх из? Цо. Дукха ха, ше ма йий цо ювцаш. Елар. Но кхетаду цо из ха яь яле, Ӏовдал болаш, Ӏовдал болаш, дукха беций вайна, дукха нийслу-кх вайна из мо долаш дола хӀамаш. Хьаькъал долаш вола саг уллув атта ва. Цунца дувца атта. Цунгара хьаэца дукха да. Масала да-кх хьона из Ӏобийша болаш бола фаьлг. Вай боккхий нах динца ба, тешаме ба. ТӀаккха динца юххьанца хьислахье лаьттай Фариза массехана. ТӀаккха хьислахьенца ма дий из ше мел долаш дола дика хӀама. Эрсаша культура оал цох. ТӀаккха цу юкъе дода-кх хьона из. Хьаькъал, сабар, иман, тӀаккха дешарца бола оамал, сийрда маьлхе, бӀарг лесташ массехана уж болга. Кхы а фу тхой хьона, Лейла, уж боккхий нах бий, хьалха шута уж багӀача хана, хьоалчагӀа дале а, вӀашагӀкхийттача, хьаьша тӀавенача, хьаьша тӀавеначул тӀехьагӀа юртара воккха саг а, коара воккха саг а, царца Ӏоховша ма хиннабий, тӀаккха кагий нах гӀулакх деш лаьттаб наӀарсала юххе Ӏоийта дац болхаш. И цу боккхача наха, цу шута багӀаш дувцаш дола тайп-тайпара, шоай вахаре хиннаш дола хӀамаш. ТӀаккха фу де дувцаш хиннад цар из? Цу латташ болча кагийча наха масал хургдола. Царга дӀакхача? Царна хьехам. Эрсий меттала аьлча, воспитание хинна еза иштта цу оагӀорахьа. Хьалха кхетадацар из, а хӀанз ха дӀа мел йой кхет. Из иштта хинна децаре, нагахьа санна, тахан ер багах бувцам хургбацар. Хинна хургбацар. Иштта хоза бе, иштта тоабе, дика бе, вайга хьакхачийтаб цар из. Вай мишта хургда? Цу хана денз хьа уйла яьй вай даьша. Царца латт вай хьаькъал, Дала мукъалахь, из доаде йиш яц. Даьла раьза хилва хьона тахан укхаза ярах, Фариза. Беркате хилба хьа болх. ТӀехьа тӀайоагӀача хана е масалаш, е беркате дола хӀама хьай балха юкъе дӀахьоргда аьнна хет сона. Даьла раьза хилва шоана, Лейла, со укхаза ехара, Даьла раьза хилва шоана. Хоза хийттар сона таханара вай къамаьл. Хьамсараш, литературни ГӀалгӀайченга хьажар шо. Маьрша-могаш дахалда шо. Ӏадика хийла шун.